Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, abertura atividade la'o ain husi grupu estudante Xana, ne'ebé ho rute husi Baucau mai Dili. Serimónia abertura ba atividade la'o ain ne'e realiza iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, tersa-feira, loron 13 fulan Agostu tinan 2024. Iha mós totál membru grupu estudante hadomi natureza, Xana, ne'ebé partisipa iha jornada la'o ain ne'e, hamutuk ema na'in 80, no membru F-FDTL hamutuk 30 resin mak sei akompaña sira. Falur hateten, la'o ain ida-ne'e ho intensaun membru grupu Xana hakarak hatene istória kona-ba suan sira-nia subar fatin iha tempu rezisténsia. No sente orgullu no haksolok bainhira juventude akadémika sira iha interese tebes atu hatene istória kona-ba fatin istóriku sira-ne'e. Maka ita-boot sira hakarak hatene istória, rua maka ita-boot sira hadomi natureza. Buat rua ne'e. Ne'ebé ita-nia esperiénsia ne'ebé hala'o ona movimentu barak desde 2019, ou aliás, antes ida-ne'e mós halo ona, ha'u-nia envolvimentu pesoál iha buat ne'e nia laran ne'e, ha'u-nia espíritu ne'ebé anima ha'u maka ida-ne'e. Primeiru, porque istória sira ohin loron ne'e, ha'u preokupa maka'as ho istória sira. Ema ida-idak halo ninia istória, hakerek nia istória, hanesan portugés karik dehan hanesan ne'e: Dada, puxa a brasa à sua sardinha. Katak lori ai-klaak mai ba, dudu ai-klaak ba ninia sardinha, ida-idak ninia. Konta nia istória. Ha'u lee livru barak ne'ebé istória sira hakerek kona-ba relasaun funu iha Timor-Leste, inklui ita-nia funu maluk sira, ha'u hakerek, ha'u hatete ba sira. Ha'u ne'e, ha'u analfabetu, mas ha'u hakarak rebate imi-nia teze ne'ebé imi hakerek iha imi-nia livru, ha'u bele rebate rohan ba rohan. Tanba imi-nia problema maka hakerek imi esplika imi-nia perspetiva de'it. Ha'u-nia problema, ha'u hakarak fó informasaun ne'ebé loos, no di'ak para jerasaun seluk labele repete buat ne'ebé ita halo istória ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u orgullu no haksolok bainhira juventude sira liuliu universitáriu akadémiku sira ne'ebé interesadu liu hatene istória. Ha'u iha ne'e, ha'u iha ajenda ida, iha ha'u-nia fundasaun, ha'u bolu dehan Ilustração e Recuperação de Memórias Vivas da Luta de Libertação Nacional. Tanba ha'u-nia esperiénsia, ha'u hakerek tiha, ha'u-nia diáriu, ha'u-nia testemuña pesoál iha ha'u-nia peregrinasaun iha funu de libertasaun nasionál, ne'ebé ha'u envolve iha frente armada, iha frente klandestina, iha luta to'o prosesu ne'e hotu, ha'u halo tiha ha'u-nia diáriu ne'e, ha'u iha ne'ebá ne'e ema la uza. Ha'u bá fa'an iha saida, iha Museu da Resistência, bá fa'an iha ha'u-nia fundasaun rasik, ema ida lalika, só ema internasionál sira mak interesadu liu mak mai foti. Ne'ebé tanba haree tanba buat ida be mundu be teknolojia agora ne'e ema prefere liu haree duké lee. Kultura ida-ne'e lee atu lakon. Tanba ne'e mak ha'u mós tenta ha'u hela uluk, saudozu Macky Sall seidauk mate. Ha'u servisu hamutuk ho nia, ami halo dokumentasaun, filmajen ba fatin istóriku sira, hahú husi fatin ne'ebé, oituan-oituan. Ha'u mós agora empeñadu ba, ohin imi haree imi dehan, ba marsa husi be Maria Tapo nia, ha'u mak bá tau plaka ne'ebá, ami jenerál bá tau plaka ne'ebá, para ema istoriadór sira, ema estudiozu sira, ema sira kuandu mai halo istória karik, bá halo levantamentu, iha ne'ebá bá halo investigasaun para hakerek istória ne'e loloos. Tanba ha'u-nia vizaun, ha'u-nia análize ne'ebé atu halo ne'e tenta istória ida ne'ebé halo istória deturpada, no mós dala barak kuandu ema katuas ona, sira autór sira be istória nian, kuandu katuas ona, sira hanoin la loos ona, ema bolu dehan sá pikun ka, ne'e ka? Hanesan ne'e ka lae? Hanoin la loos ona nia konta istória ida, entaun hakerek ne'e sai tiha istória imajináriu. Tanba ne'e mak ha'u orgullu no haksolok ho ita-boot sira bá haree rasik fatin istóriku sira ne'ebá ne'e, ha'u hatete ba Xefe Estadu Maiór, para ema sira ne'ebá ne'ebá briefing ba ita-boot sira, para hatene, grava hela ita-boot sira-nia kakutak, se hakarak ka la hakerek ne'e urusan ita-boot sira-nian, mas no entantu hela ita-boot sira-nia ajenda, para depois aban-bainrua ema ne'ebé mak halo peskiza, halo levantamentu dadus, istória sira bele hadi'a kona-ba istória sira-ne'e. Entretantu, koordenadora Grupu Xana, Elisa Joana Gusmão, fó agradese tebes ba instituisaun F-FDTL, ne'ebé durante ne'e fó apoiu ona ba sira, liuliu atividade jornada la'o ain nian. No jornada la'o ain ne'e Parte ida atu komemora loron FALINTIL ba dala 49, hodi tane aas no dignifika erói sira-nia sakrifísiu. Nune'e joven sira konsiente hodi mantein pás ba rai ida-ne'e. Tebes ba F-FDTL ne'ebé durante ne'e sempre apoiu ba iha organizasaun estudante hadomi natureza Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Liuliu iha atividade Jornada La'o Ain hodi selebra loron FALINTIL nian. Atividade ida-ne'e hanesan tiha ona planu anuál husi organizasaun Xanana. No halo atividade ida-ne'e maibé la'ós katak ohin loron ka tinan ida-ne'e maka Xanana halo atividade ida-ne'e. Hahú Xanana eziste, Xanana hahú halo ona Jornada La'o Ain. Iha tinan 2019, Xanana halo Jornada La'o Ain husi Viqueque Waimori Tula mai iha Dili. Iha tinan 2020, Xanana mós halo Jornada La'o Ain husi ita-nia erói Nicolau Lobato nia mate-fatin iha Mindelo Same mai iha Dili. Iha tinan kotuk, ita mós dignifika eroína sira, entaun Xanana halo Jornada La'o Ain husi Maria Tapo mai iha Dili. Tan ne'e, iha tinan ida-ne'e, Xanana deside hodi halo Jornada La'o Ain husi Kaibada Baucau mai iha Dili. No atividade la'o ain ne'e sei akompaña husi membru F-FDTL, pelotaun ida husi komponente terrestre Baucau ne'e sei hahú iha Kaibada Waimua, Baucau, to'o iha Kuartél Jenerál Fatuhada Dili, durante loron ualu nia laran, komesa iha loron 13 to'o loron 20 fulan Agostu tinan 2024. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.